e contunham la nòstra edicion occitana a Pavia dins Gèrs pel festenal Trad'Envie qu'aculhiguèt dimècres en dubertura la creacion novèla de Joan Francés Tisnèr. E ben tè, es un projècte ambiciós e original que mescla sons e musicas electrò ambe balètis e danças tradicionalas. Qu'èi sohetat aquiu de maridar univèrs sonòrs diferents, qui n'an pas forçadament l'abituda de's mesclar. Jo qu'èi l'abituda de mesclar açò, mes en tot cas, lo monde qui vienen dens los bals n'an pas tròp l'abituda d'aquò. E donc, tà jo que va estar com ua sòrta de challenge de véder la reaccion deu monde e après d'adaptar. Èi de causas que son compausadas e que vau difusir, e tanben jògui en dirècte dab lo synthé modular, un pauc de scratch, sus sons, belèu sus collectatges o paisatges sonòrs. Aqueste projècte EBT per Electro Bal Trad Gascon ei ua experiéncia, ua experiéncia qui avem besonh d'estar d'aqueste costat e d'aqueste costat amassa, junts. L'aute jorn.